Кэлэр биир саҕаланна. Ол курдук бастакы секторга Чурапчыттан республика эдэрдэрин 2 сыллар Саха дэгит күрэгэр боруонса призера быйылгы үһүс сүүмэрдии күрэх дойдутугар ыытыллыбыт Чурапчы туонатыгар ыытыллыбыт сүүмэрдии күрэх үһүс миэстэлээҕэ Юрий Копырин, Төлөй Боотур диэн оттон норуот таптаан ааттыыр Юрий Копырин аан маҥнайгытын Дыгын аннытыгар сүрэхтэнээччэр. Ону таһынан кини тус бастыҥ көрдөрүүтэ тутум эргииригэр 57 эргиир буолар. Онтон Алексей Сазонов хоту дойду хоһууна Дэгис спортивнай клубтан хотугу дэгит күрэс бочуоттаах маастара Тутум эргииригэр бастыҥ көрдөрүүтэ 61 эргиир. Уонна кини үс төгүл үс көрүҥүн быйылгы түһүлгэ 34 метра 91 сантиметр көрдөрүүлээх үһүс миэстэлээҕэ. Биир мүнүүтэ ааста. Эргийбиттэрэ. Нера Юрий Копырин Ари. Нера уолаттары күүскэ көмнүөлүллэр Юрий Копырин, Алексей Сазонов Алексей Сазонов Бүлүү Боотурун 2 сыллаахта ыйылаҕа бүгүн оонньуутугар Кини номнуо хотугу дойду күрэстэн көһөн үһүс сылын кыттаһыллар. Время бүтүнэ чугаһаата, былаах күөрэйдэ, сотору кэминэн бириэмэ тохтотуллуо. Дьэ уонна уолаттар икки мүнүүтэлээх иккис көрүҥнэрин тутум эргиирин этэҥҥэ түмүктээбиттэринэн дохсун ытыстыан бэлэхтиэхэйин Юрий Копырин Чурапчы, Юность спортивный клуб, Алексей Сазонов, Орто Халыма, Дэгит спортивный клуб. Тэйгэнэ доҕоттор, Юрий Копырин көрдөрүүтэ биэһэн биир эргиир. Дэгит спортивнай клубтан Орто Халыматтан Хоту дойду хоһуна Алексей Сазонов көрдөрүүтэ 62 эргиир. Тус олоҕор бастыҥ көрдөрүүтүн олохтоото.